ARSA r guruf ibá zendilla niki 16, 17 mari entri maijjé Arkanor zobinot, aij foijjonto 17, 18, 19, 20, iya 4 bosór, ho bosór óiye? Hé, 8 bosór musolsol ekkán zagat mare thori tákon, ze zagat mare sare mikkattí hóti, ze zagat mare bagor dhor, ballukor dhor, héndilla mane ki jongoli januar darinde ókkolor dhor, héndilla Mog bagir dhor, héndilla militarir dhor, héndilla mane ki RSO r dhor, zeddúr héndilla Bangladecor ek saidottí dhor, hár dhoror bútore 8 bosór musolsol tái faron hoódde yián córos hotá né mor báiyain ól, keén hoó onora? Agar tuñí farodde óile comment gorí aiyó. Tuñí farodde óile comment gorí aiyó, córos hotá né yián onora só. Aziya taráre Allah taalaye zaga yíanot musolsol kiyór zoriya 8 bosór foijjonto edduggún res, edduggún hótornak cisor bútore, endilla maholor bútore Allah taala keéngorí hefazot goijjé? Onora dekór. Time to time koumore update ókkol der, koumore hál háli buzar, koumor hár perecanir fúañti sát der. Lekin héçe bútore ziín goillé, ziíne munafiki goijjé, tará to Allah pakore hámaka juab don foribó, koumore juab don foribó moronor fore. Lekin zalimor sáza duniyar uore yó faibó ite, moronor fore yó faibó. Aziya añí onoráre hotá yián buzaito saidde ze báinde ecok tentaiya gorér, cubá gorér, biccác lager nalager, índala báiyain, índala bóinain, olfo manúic, bicí manúic no, alhamdulillah, bicí manúic buzí zaigói faijjé. Jomat ibá kiyólla uiththé de yíanolla. Ar jomat ibá óiye de, ibár kuccú añí onoráre hákikot yar ageyó boyan goijjí, part yíanot mari kuccú añí onoráre shortot mari buzai diyum Allar waste. Te ARSA hoódde jomat ibá, lekin tarár amir só, amiror etaat goróiya só, itará na koumor sáte amanot héyanot goijjé, na koumor sáte wada hélaf goijjé, na malikor, Kuran dóri malikor sáte wada hélaf goijjé. Onorá noóile goijjé de óile hoói aiyó. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulamaye kiram, groundor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfóti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loiyóre onorar hádem, onorar muúntu 467 nombor par loiyóre cumar óilam. Zaá hoiyún Allar waste hoiyún, onorá yó zaá fúniyún Allar waste fúniyún. Sóiganóre loiyún, goltiganóre noloiyún. Kiyólla misá platformot mare onorá añáttu boro behétor somojdar ól. Allah gorok añára beggúnore sóigan fúni amol goríbilla toufik dok, goltiganótti maf ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Ar hazrat ól, zedún ar pordanocin viewers ól, mahala ól, nojowan ól, youth ól, time ore kurbani diyóre video call sór Allar waste ar fúnor ar mane ki share goror. Allah pake onorá beggúnor óite, añí gunágaror óite somosto gunáre maf ata gorok. Allah pake añára zon zon futir hayatot, sehetot, rizikot, janot, malot, damakot, amolot, ibadotot borkot ata formok. Amin. Asmani musibot, zobinor musibot, kulli musibotottú Allah pake hefazot gorok. Amin. Yián añár dilottú dua mor báin ól. Wokfo cómo fadule fura ummoti muslimalla dua goríba de woktot añí gunágarolla dua goríba. Zedún pordanocin mahala ól óite, nojowan ól óite, Allah taala fottí zonore añáráre hayat annán kodor gorí, ahératot toiyar goríbilla toufik enayat formok. Amin. Mor báin ól, añí onoráre aziyar partot mare kuccú sowal hoile hoó, kuccú cubá hoile hoó, obiccác hoile hoó, kuccú cis Arakan Rohingya Salvation Armyr cánot mare kuccú báiyainde hoódde sar, hoódde ARSA Mog loi faribó né, Mogor kuwot bicí, Mogottí takot bicí, uggúa Mog songothon, honó hókumot no, honó sorkar no, uggwá sontorasi group. Yar fore tui Mog baze uggwá sorkar loi faribó né, kessú báiyaindor dilot, demagot, zehénot ecók sowal ókkol forer báiyainde ítallai ecók oinno oinno zagat mare share gorer, oinno oinno groupot mare hoór. Toi yián óilde duniyabir sóoc, tuñí duniyabir sóocore agar tuñí musolman óiyo de óile, direct tuñí duniyabir sóocore báfi no faribá. Tuñí musolman óiyo de óile, tuáñtte sóoc yiánore Kuran edde hádis mutafik báfan foribó, sóoc yiánore milan foribó Kuran edde hádisotte. Toi tuñí zehón musolman no de óile osubida nai, kiyólla amantu billah, Allar uore iman ainnó de hísabe, tuáñtte wa kutubihi, Allah pakor 104gwá kitafor uore iman ainnó. Toi yián mare simple, ar bái, agar musolman óiyo de óile tuáñtte duniyabir honó ekkán part ore tuñí dini part ore nimilai baze zodi báfo, tuáñre cóitane waswasa ókkol dhali dibo. Dil demakor bútore zawi zawa ókkol dhali dibo. Zin mare tuáñtte ói falla, no ói falla, farer falla, no farer falla, eto mane ki falla hoódde cóbdo ibá tuáñr zehénot dilot mare báfibo. Yiánolla buriyóre tuáñtte duniyabir honó ekkán hissat mare zodi báfan fore de óile tuñí dini part ore sámme di báfiba. Ar báfi no faro de óile hókkani robbani dindar hozorot ókkolor hásé zai taratte fusár goriba. Toi ehón kessú báiyainde hoódde ki ARSA Mog bagi loi no faribó, thík asé, Bormar sorkar loi keéngorí faribó, ar dunúwa loiyóre keéngorí ARSA ye faribó, balke RSO foijjonto de tarár fúañti miliyóre ARSA re attack gorer, ARSA ttí heddúr kuwot hoi, ARSA keéngorí faribó, ecók olfo manúic, alhamdulillah, bicí manúic buzí faijjé. Allah taala bicí maincóre buz diyé, somaj diyé, yar agotí ARSA re buzí no fare de báiyain bóinain beca beci buzí faijjé, alhamdulillah. Kiyólla ARSA hoódde jomat ibá uggwá eén jomat, zibá niki 2016-17 mare 10-12 lak refugee boni Bangladecóre kúle aiyóre manúic ki boni giyói? As sára boni giyói, ummid sára boni giyói, aca sára boni giyói. Lekin Allah subhanahu wa taala koumor as, koumor ummid, koumor biccác ziyán asé, ei RSA r zibá niki commander in chief, zibá niki Hafez Ataullah sáb asé, íbare zoriya banaiyóre koumor ziyán naummid, ziyán aca hára félaiye, yíanore Allah pake wapes taza gorí diyé. Toi ehón báiyaindor kessú sowalot mare aiyér de ki hóde ARSA tará loiyóre keéngorí faribó. Toi añí onoráre ekkána sára cúrut mare hoilam de ki tuñí duniyabi part ore dini part sára zodi báfo, tuñí mane ki golot rastat foóñsiba goi. Noiya manúic uggwá zodi ekkán zagattí arekkán zagat zodi zam forer de óile manúic íbattí gaga zam forer. Oinno sofari sára nizor sofari loi zam forer de óile zaga yíanor mare manúic íba yar age no za. No za de óile manúic íbattí ki use goran foribó? GPS use goran foribó. Map use gorí íbattí GPS ore follow goran foribó. Toi íba zaito sádde monzilor mare foóñsibo. Yíayo duniyabir honó ekkán hissare zodi tuñí edde añí sinibilla, zanibilla saidde óile, one dañti Kuran edde hádisor uzu sam foribó. Nizottí to Kuran edde hádisor elóm nai de óile asé de ítarattí fusár goran foribó. Toi yían hoito mone hoór mor hozorot ól. Yíayo manúic uggwá GPS sára, map sára monzilot foóñsi no fare. Héndilla duniyabir honó ekkán part ore Kuran edde hádis sára faisala gorí no fare, decision loi no fare. No buzó? Toi ítallai mor hozorot ól, ehón añí hotá ki hoito saidde, ARSA faribó né no faribó? 16-17 mare Rohingya beggún mar hái, zola hái, hé, fiça hái, bolatkari hái, mal samana, mane ki hár ekkán jinis song song ói bade Bangladecót mare héstan loi. Toi balke aiccé de woktot mare as foijjonto uddúa tarár ki ói giyói? Hótom ói giyói. As foijjonto uddúa hótom ói giyói. Alhamdulillah, Allah pake ei RSA r uggwá zimmadar, zibá niki Abu Ammar Jununi, Allah pake íbare zoriya banaiyóre koumor ekkán koya huwa ummid, aca, balke Arkan azad gorí no farok, ekkán ummid aca óile Allah taala koumor dil demakor bútore dhali diyé. Toi buzá za de ki uite to kafer, uite to kafer, itattí caiye duniyabir technology, duniyabir power beggún táhok. Mog bagittú, Min Aung Hlaing ottú. Lekin dini part ot ki hoór? Háttan asman, háttan zobin, ekkán zodi faldar do. Háttán asmanor mazé kúl beggún goli giyói. Hát zobinor kúl beggún goli giyói. Duniyar milai 14 wanor creation beggún ekkán faldat mazé rakó. Dusára faldat mazé sirif la ilaha illallah, sirif ibá dusára faldat rakó. Hát asman, hát zobin, fura cis asé de beggún ki ói zaibói? Kolimar cánor mazé zero boni zaibói, hálka ói zaibói. Kolimar ozon bari ói zaibói. Toi buzá zadde. Lekin ARSA r group ibá zendilla niki 16-17 mazé entry maijjé Arkanor zobinot, aij foijjonto 17, 18, 19, 20, iya 4 bosór, ho bosór óiye? Hé, 8 bosór musolsol ekkán zagat mazé thori tákon, ze zagat mazé sare mikkattí hóti, ze zagat mazé bagor dhor, ballukor dhor, héndilla mane ki jongoli januar dorinde ókkolor dhor, héndilla Mog bagir dhor, héndilla militaryr dhor, héndilla mane ki RSO r dhor, zeddúr héndilla Bangladecor ek saidottí dhor, hár dhoror bútore 8 bosór musolsol tái faron hoódde yián córos hotá né mor bái enol, keén hoó onora? Agar tuñí farodde óile comment gorí aiyó. Tuñí farodde óile comment gorí aiyó, córos hotá né yián onora só. Aziya tarare Allah taalaye zaga yiánot musolsol kiyór zoriya 8 bosór foijjonto edduggún res, edduggún hótornak cisor bútore, endilla maholor bútore Allah taala keéngorí hefazot goijjé? Onora dekór. Time to time koumore update ókkol der, koumore hal hali buzar, koumor hár perecanir fúañti sát der. Lekin héçe bútore ziín goillé, ziíne munafiki goijjé, tará to Allah pakore hámaka juab don foribó, koumore juab don foribó moronor fore. Lekin zalimor sáza duniyar uore yó faibó íte, moronor fore yó faibó. Aziya añí onorare hotá yián buzaito saidde ze báinde ecok tentaiya gorér, cubá gorér, biccác lager nalager, índala báiyain, índala bóinain, olfo manúic, bicí manúic no, alhamdulillah, bicí manúic buzí zaigói faijjé. Jomat ibá kiyólla uiththé de yíanolla. Ar jomat ibá óiye de, ibár kuccú añí onoráre hákikot yar ageyó boyan goijjí, part yíanot mariyó kuccú añí onoráre shortot mare buzái diyum, Allar waste. Te ARSA hoódde jomat ibá, lekin tarár amir só, amiror etaat goróiya só, ítara na koumor sáte amanot héyanot goijjé, na koumor sáte wada hélaf goijjé, na malikor, Kuran dóri malikor sáte wada hélaf goijjé. Onora noóile goijjé de óile ói aiyó. Lekin ziín niki tockilot mare za, ziíne training loi, dilor malik Allah, íte kiyólla giyé de training loito? Ítar mossus ki? Malike hoi fare. Lekin ekzonor zoriya Allah pake 10 zonore ki goijjé? Hefazot goijjé. Íte ekzonor zoriya 10 zon duk faibo. Yíanolla buli Allah pake ekzonore duk yían di, no zonore nejat de. Lekin ín añára onora ehón buzí no fari ín cis ín. Allar ziyán hékmot asé, yían one dái otunot buzí fari ín zetonot mare. Añár amol, onor amol Allah pake mirzanot mare zehón mafibo, etonot mare buzí fari ín. Tuáñr bálai, tuáñr burai zehón etonot Allah pake ki goribo? Hé, compare goribo, hétonot mare Allah pake faldan mare diyore maf di saibo. Hétonot mare hoi fari ín de. Ítallai mor hozorot ól, ARSA hoóde ibá, tará apnar wadat, apnar hadafot, apnar mossusot mare asé, Allah taala taráre hár halotot mare taráre ki gorer, modot gorer. Mamuli hotá no. 9 bosór foijjonto musolsol, 8 bosór foijjonto musolsol dicmonor maholor bútore tákon. Ín tuñí imagine gorí só, tuñí hoóite fura zargói de, tuáñtte fúnite fura zargói de hotá yían. Mor báiyain ól. Lekin tuñí, añí, hókkor uore 1 mac foijjonto de soli no fari, 2 mac foijjonto soli no fari, fura bosór tiya soli no fari. Aziya ziín niki gun group asé, ziín niki hátiyaror party asé, ziín Allar loi wada goijjé, ziíne koum loiyóre wada goijjé, aziya tará musolsol 8 bosór foijjonto apnar hadafot asé ki nai? Ehón onora só. Kaferottú kuwot asé, takot asé, cókti asé. Lekin ARSA ttú imani dolot asé, háttan asman, háttan zobinor mare kul creation beggún imanor mukabalar mare zero, mor báiyain ól. Ítallai añár iman zeddúr mozbut óibo, héddur one dái duniyat mare guzara goron gán asan óibo. Añár iman zeddúr komzur óibo, héddur one daáñtti duniyar uore guzara gorón gán héddur komzuri débigoi. Kiyólla zeddugún one daáñi dikír, iín óiye de dikír di, lekin dekát mare borabor dikír, iín dóuka. Kiyólla tui daáñi direct duniyare focus gorír, duniyare duniya loiyóre bafir, yíanolla buli. Etolla aziya bicéc musolman ókkol, honó ekkán jinis zoldi bafiyó nofaré, zoldi bafi nofaré dóile goríbo keéngoríyore, goríyo nofaré. Mor hozorot ól, báiyain, bóinain, onorar dilot edde damagot sual yían táker. Zedugune ARSA re gali gulic gorér, ARSA re zedugune burai bála hoór, ARSA r follower ore zedugune gali gulic gorér, balki ítara nobuzé, noóile ítara noóile musolman noóibo, noóile ítara nobuzé, noóile ítara dóukat mare, noóile ítara ar zonor fúnat mare, cis yíanore tará react gorér, añár opinion mare aññí yían hoitó mone hoór. Noóile ítara musolman noóibo, noóile ítara nali, mane ki, noóile tará nisiné, noóile tará nobuzíyore aziya cíkayot gorér, noóile ítarare pressure di gorábar, noóile ítara zani fúniyore gorér, noóile tarar motolobilla gorér. Mujahid hoóde ibá, mor hozorot ól, ekkán cis onorare barbar hoi aññí, mujahid hoóde ibá honó halotot ar zonor mofaatollai, nizor mofaatollai, ar zonor mofaatollai, yáto nizor kúni, nizor kúni ristadaror personal mamalallai, yáto nizor friendship or personal mamalallai, honó ekkán part ot zodi agar zodi ite nizollai zodi mofaatollai zodi mujahid boinne dóile, ibá mujahid no. Ítara Allah taala théng duniyan uor mikká di, holla nisor mikká di, agottí jahannamot mare dhali dibo. Kiyólla dilor malik Allah de yíanollai. Sirif Hozorot Ali rodiyallahu anhu zehón jongot mare, tolowar zehón solar, cót cót kaferore tolowar ottí ekkuare holla alok gorí fela. Islamot mare, gordanottí ekbarot mari duthura gorí felaito, yían hókum. Aziya Hindu ókkole onora dekó añárar Arkanor zobinot Hindu ókkole ki gore? Solore haçe, ek kufot mare duiyan goram foribo. Aziya só, Hozorot Ali rodiyallahu anhu endala goríyore holla ókkol félaiye, hár jongot mare hissa loiye. Mor báiyain ól, zehón ducmon beci córa, beci uthal, beci fathan ducmon, hétone mare ducmonor sinar uore uçí tolowar nilai holla borabor marde boktot ducmone sém maijje Hozorot Ali rodiyallahu anhure. Hétone mare ducmonore sém maijje de zagat kotol no gorí eri di félaiye. Ducmone fusár gorédde, añáre to tui añár gar uore uçí kotol gorí faittí, balki aró aññí sém maijjí, aró zoldi kotol gorí faittí, balki tui añáre eri kiyólla diyó, yían arekkán gorí buzó. Etón mare Hozorot Ali rodiyallahu anhur jumla fúniyará, mor báiyain ól, zará mofaatollai hátiyar tuilló, gan tuilló, tolowar tuilló, tir tuilló, tuáñra dhanda cánda dóijjo, agar ibá loi zodi mil hádde óile, thík asé, mil no hádde óile, sokto azab, duniyat mariyó, moronor foreyó. Yar fore te Hozorot Ali rodiyallahu anhu ye hoódde ki, mor bái, toré aññí foilla kotol goittó zaidde boktot sirif malikore razi goríbilla kotol gorí di. Zehón tui sém maijjot hétonot mare, añár zati mamalallai toré kotol goram foribó. Ziyánot mare añár duniyaiyo borbad ói zaibo, ahérateyo borbad ói zaibo. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore keéngorí muk daháiyum, Allah pakor muúntu keéngorí tíyaiyum, yíanollai toré eri diyé de. Sirif añáráre talim diyé de añárar nobi Rasul sallallahu alaihi wasallame nizor mofaatollai, nizor zatollai ar zonore bodola lon. Yían sorasor golot, yían bilkul jaiz no de Islamot mare. Ducmonor mukabalat mare tui Allalla buriyore ducmonore kotol gorí faribá. Ducmon ibá undala hon foribó, zibá tuáñr dórmor uore, dini Islamor uore, Kuranor uore, hádisor uore, tuáñr habibor uore, tuáñr mahaldar mosjid, tuáñr femilir uore, tuáñr izzotor uore, tuáñr malor uore, tuáñr jadador uore zodi attack gore dóile, héton mare ítalla tui toluwar tuli faribá, gan dóri faribá. Lekin tuáñr 1 bosóijja, 2 bosóijja, 3 bosóijja, 10 bosóijja furani ducmonilla zodi tui tuilló dóile, tui mujahid no, mor bái. Yián tuáñtte sinan foribó. Ítalla Hozorot Ali rodiyallahu anhur zibá niki cóbdo fúinne, toré aññí sáitam, foilla kotol gorí fela faitam, héton mare aññí Allalla buri, Allar dinolla buri, Allare razi goríbilla buri, ere toré ki goijjí de? Kotol goríbilla toluwar tuli di. Zehón tui sém maijjot, héton mare yián añár zati kena loibilla buri óidar goi, yiánolla buri toré aññí eri di. Héton mare ítare, íte kolima fori félaiye, mor báiyain ól. Yián buzáito saidde onoráre, aziya kemor bútore onorá dikór, ARSAr bútore zedún goillé mujahidinor nam di diyóre hodugún tamaca ókkol goijjé. Hodugún maa boin ókkolor izzot loiyóre kélaiye, taráiye kélaiye, kuffar, kafer, fasek ókkolore kélaiye. Lekin Allah taala taráre hom hom gorí dóngco gorí félaiye, balki taráre sát diyé dé taráre dóngco goijjé Allaye. Cek Hasinaye zeddúgun pawar diyé Rohingya iginor uore ottacár goríbillai, zulúm goríbillai. Héibar añár ekkán opinion riya, mar báiyain ól, onorár opinion aññí hoi no fari, Rohingya iginore ze hanaibó, Rohingya iginore ze zulúm goríbou, caye nizor zat ók, caye oinno zat ók, Allah pake ítar hácor onorá hokkán mesal lo, Bormar zalim hókumot, tar koumore tar áte mara faiyé, tar koume tare maijjé. Yárfore Mok koum, Mok koum iginore yó aitta maijjé né, mar báiyain ól? Sirif añára moredde añára hoidde yíanolla añára dekídde, tará moredde añára no dekír, tará cupa rakédde yíanolla. Héndilla Bangladecór mesal yían lo, Cek Hasinar gán. Zedún Rohingya maijjé, hédugún Rohingya, zedún Rohingyare sippé pecar diyé, zedún Rohingya ókkolore loucá goittó no de, híyat mane ki kafer uddúa, yáttu boro hom gorí goijjé, mar báiyain ól. Hédugún Cek Hasinar sorkare goijjé Rohingya inore. Allah no có, mozlum ókkolor niyóc beci boro niyóc. Mozlum, Allah pake mozlum ókkolólla porda no lage, direct arecót mare, Allar arecót foóñse goi mozlumor niyóc. Allah pake hétun mare faisala gorí fela, mar hozorot ól. Ítalla aññí añár koumore hotá yían hoiyúm de ki onorá, mar hozorot ól, zedún bái indi ARSA mare asé, ziín niki ehón hoiyí fán, nizor mofatollai, nizor zatollai tará hátiyar dóijje de no. Tará aziya mucáre hábai, lokore zukore hábai, thándat mare, goromot mare, hár hálotot tará ki gorér, mar báiyain ól? Allar din basibillai, nizor koume rait faibillai. Allah hoódde ki, ai jin edde insán, ó insán ól, zobinor uore táko de tuáñra, tuáñra zodi no bodolo, aññí hálot keéngorí bodoliyum? Toi buzá zadde ki, añára bodolito no sair nizore nize, hálot keéngorí bodolibo Allah pake? Toi héndi zodi 80 percent zodi agar zodi hálotore bodolito sar, 70 percent zodi no sar de óile 10 percent bec di saib Allah pake hálotore bodoli dibo. Kiyólla añára hálot bodolito no sair, yíanolla buli mar hozorot ól. Ehón onorá só, ARSAr zedún niki jong ókkol óiye, fight ókkol óiye, iín hoindilla difficult hálot, hoindilla situation ot mare tarár fight ókkol óiye, onorá fúinno no ni? Ar tarátte hodún hodún cáhadot, hodún hodún jan zaiye, onorá hoi faro de no ni? Aziya ARSAr zibá niki amir asé, ibá có, ibár mane ki zedún sáti asé, iín có, aziya ibá jongolor bútore, moidanor bútore. Aziya ibá tíyo ar zunai niki onorá añárar nani guzara goríbilla, family ókkol loiyóre, fuain sáin loiyóre. Códdor fua entekal ónor fore dua códdor fuar muk sai no fare, códdor fuar hóbor loi no fare. Aziya códdor bái entekal ónor fore códdor báiyor ki gorí no fare tará? Eé, hóbor dóri no fare, sai no fare. Kiyólla? E koumor hátile, dinor hátile aziya koumore wada diye, Allah pak loi wada goijje, aziya tará apna wadat mare asé. Lekin munafek ókkole zedún wada hát goijje, beggún dóka, ítalla ítara beggún zori, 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 tosbitti zendilla zore, endilla zori zargoi tará. Kiyólla zalimor hono thikana nai, zalimor saza ódde zalimi saza. Ítalla mar báiyain ól, aziya saito ítarar family ókkol, Abu Ammar Jununi tarar team ot mare asé de, tarar family member ókkole koumottí million million foicá hásil gorí faitto, tara báiyor nam di diyóre. Aziya mar báiyain ól, íbar hodún lecture ot mare hoiyé no ni, aññí koumor fañs piyati añár hátot mare nai. Aññí za guzara gorí, 10 zonor tanká zendilla, héndilla guzara gorí di. Aziya nizor bibi, nizor bacca, nizor masum beggúnore kurbani diye, hodún báiyain kurbani diye, aziya íba buri no, íbar hó generation ókkore hissá yián mare mar báiyain ól. Onorá só. Toi Allah taala íbare modot no gorí hare goríbo? Allah taala íbattí kiyólla duniyabir modot lager? Bormar sorkar loi kiyólla zitam forer, ar mane ki Mog loiyóre kiyólla zitam forer? Zitiba no ni, íbar bútore Allah pake mukammol iman diye no ni? Hár jongot mare Allah pake íbare modot gorer de no ni ki gir? Zara ecok tentaiya gorór, cuba gorór, mar báiyain ól, gom gorí dil demak hanore kúli fúnilo hotá egin. ARSAr zibá main zimmadar asé, íba óilde hók. Íbar zin dene bane uzur asé, iín hók. Ar íbar zedún icára loi soler, iín beggún hók. Óinna hók zin niki íbar, mane ki hotá no dóre, íbar etaat no gore, zin niki almost saza yó háiye, endilla hótom yó óiye goi. Endilla hosúri goijje, tarar asé information goijje, kuccí bái inde yián yó hodde asé. Hode sar, hode tara hosúri goille hode ARSAr nam diyóre gore, toi tarare hode saza no de. Lekin ítarar record beggún zodi sóiyi fade óile ítara ki gore, SIM card foijjonto de bodoli fela. Kiyólla hoibar ARSAr saza hoindilla de, age dóra maitto de, ehón no mare, ehón ekkore jane fura fela ítara. Kiyólla tui ezzone aró cót cót maincóre duk dibi, yiánolla buli. Kiyólla Islamot mare sample. Sur goijje hát haçon. Tuñí ítare maijjo, tuáñre íte maribo. Tuñí kotol goijjo, kotolor bodolat mare kotol. Sample Islamot mare. Ítalla ARSAr aró kuccú onorare añí point hoi di. ARSAt mare asé de ítarare Allah taalaye tamam duniyar cokticáli power beggún onora tarár loi attack gorí saiye, tará beggún loi endilla sorkar óite, Bormar sorkar óite, Mog óite, Mane ki, onoráre buzáile bout asé, onorá yar age video ókkolor mazé fúinno, hoindala gorí maijjé dé, hoindala gorí fight goijjé dé tará. Lekin koumor mojburan tará aziya koumoré daháito sa, koum añárar gua, ettefakot mare nai, koum añárar gua, cis yián loire ki goré, ducmon ókkole faida tule. Yiánolla buli tará mojburan hodún cis thupa foijjé koumor muúntu. Lekin tará gorér Allallai, tará wada goijjé Allallai, Allar din basibillai. Lekin tará só onorá, tarár amir só, tarár zedún mane ki team ókkol asé, fottí teamottú fusár gorí saiyé dé woktot mare índala tockilot aiccé dé, báiyain dé kúci kúciye zahér goijjé dé. Hóde ítarar héçe hóde, ruzadar saiba né, tilawat goríya saiba né, cac nomaz foriya saiba né, awabilor nomaz foriya saiba né, hajotor nomaz, toubar nomaz, héndala fañs thaim nomaz, héndala jumar nomaz, héndala mane ki tará aró mane ruza saiba né, Allahu Akbar, tará dua saiba né, ítarar ek ek tarif mare bainol Allah pakor tarif. Toi tará zehón Allallai óiye goi, mokluk ín beggún Allar, toi Allah taala tarár muhaiya gorí di. Háñtir mane ki gainor gurufottú Allah taala taráre hefazot gorér. Bagor gainor gurufottú Allah pake hefazot gorér. Bandoror mahalottú hefazot gorér. Héndala mane ki oinno oinno januar ókkolor mahalottú Allah pake taráre hefazot gorér. Kiyólla tará zehón Allallai óiye goi, yiánolla buliyóre mar báiyain ól. Ehón aññí onoráre ki hoito saidde? Ar esán mare só, tahajjud guzar, tilawat goríya, fañs ottó nomaz foriya, zikir goríya, dua goríya, hár woktot mare salatul hajot foriyóre tará toubar nomaz fori, hajot fori Allattú mage. Tará hoódde ki añárar guman nái, Allah índala fare diya de, diyan Allar wada de Kuranot. Toi taráre hótom goríya nize hótom ói zargói. Mar báiyain ól. Tará age zargói. Yiánolla buliyóre mor koumore sirif yián hoito mone hoór, zará cúba gorór. Fura Mogor takot zedún óibo goi, Mogor takotor fúañti oinno kafer ókkolor takot yó lagók. Lekin tuáñr edde añár iman zeddúr heddúr hás gorí inde tuñí edde aññí. No buzó, ferista ókkolor iman na no bare na no home. Nobi ókkolor iman bare de no home. Lekin onorá añára iman mehénnot goille baribó, mehénnot no goille góti zaibó goi. Ítalla añárar imanot mare bicí mane ki hámi ókkol asé. Milawati bicí asé. Ítalla imanor cánot mare onoráre ahéri ekkán aññí hotá hoiyúm. Báiyain, iíne buzí faijjó buli acá gorír. ARSAr hákikotoré. ARSA hoóde jomat ibáre Allah taala modot no goré háre goríbo. ARSAt mare asé de ítarar amir óite, ítarar amiror etaat goré óite, iín beggún Kuranor icára loi guzara gorédde. Mar báiyain ól. Toi ze báiyain de buzí no faro, onorá sirif buzíbilla kucíc goró. Añárar hotáre yó onoráttu biccác gorán no foribó. Tuáñre tuñí, Allaré tuñí hoddúr biccác goró, tuáñre tuñí fusár goró, Allar hókum motabek tuñí hoddúr soli faror. Tuáñre Allaye hókum goijjé de motabek soli faror né, Allaye mana goijjé de cisottú tuñí basi faror né, tuáñre tuñí sual goró. Toi Allah taala tuáñre saccáire buzái dibó, mor báiyain ól, mor bóinain ól. Héndilla uggúa Allar woli, héndilla mane ki háluwar duanor mazé zaiyóre háluwa loiyé, háluwa loi bade háluwar duanoré thiañ diyé. Thiañ hoódde háluwar duainnaye hoódde thiañ igín wafes bodoli de, iín eddur thík nái thiañ. Te héton mazé Allar woli ibá biyoñc ói giyé goi. Biyoñc ói giyé mottor faijje mane ki duainnar dhákute asé de manúic, atarafor manúic ókkol aái bade duainnaré hoódde tui ki goijjós? Ibá uggúa to woli manúic, ibá uggúa bicí bála manúic, ibáre tui ki goijjós? Ibá bindala kán loi giyé, forikká lagi giyé goi, hoódde aññí kuccú no gorí. Bas, aññí eddúr hoiyí de ibáre, tuáñr thiañ iín no solibó, añáre ekkán gom thiañ do. Eddúr hoiyí de, eddúr mazé biyoñc ói giyé. Héton mazé manúic asé de iíne faní taní mariyóre ibáre zinda goijjé. Biyoñc óitte te húñc óiye, tarfore fusár gorí de, "Hozorot, one añárar ijazot no loi, tará añára ehón dulai cúru gorí." Héton mazé hozorote hoódde, "No, itar honó kosúri no, ite honó añára aziya kuccú goijjé de no." Hoódde ekkán cis yad aiyóre hoódde aññí biyoñc ói giyé de. Héndilla óile yián ki? Tuñí añáráre hoi de hoó. Mor báiyain ól, mor nojowan ól, mor fordanocin ma hála ól. Hán edde dil kúliyóre fúnilo hotá nan. Yián zodi amol gorí faijjó, tuáñr zindigi bodoli zaibó goi. Ítalla Allar waste yiánoré gom gorí fúno, onorá. Héton mazé Allar woli ibáye hoódde no, aññí hoódde, ibátte háluwa loiyí, ibáre aññí thiañ di, lekin thiañ igín ibáye añáttu wafes bodoli dibilla, ekkán thiañ thík nái de hísabe thiañ noiya thiañ maiggé aññí ibáre dibilla thiañ añáttu asé. Ki hoiyé? Thiañ añár zefot mazé asé. Lekin ekkán cis yad aigiyé goi. Kal kiyamotor din Allah pake zehón añáre dhakibó, añár imanoré kúzibó. Te Allah pakor aññí imanoré pec goríyum. Allah zodi añár iman gánoré saái bade zodi añáre hoibó de ki dusra iman an, yián tui wafes lo, yián ki iman, ennot fára sura iman. Aññí to ítare thiañ bodoli dibilla thiañ extra asé, aññí Allah pakore aññí to iman loiyóre, iman diyum de iman wafes bodoli dibilla dusra iman faiyum hoçé. Fottí zon ekkán iman loiyóre zaibo de Allah pakor muúntu, Day of Judgment din yiánor mazé fottí zon, maila fuain, morot fuain, jin edde insan. Allah pakor muúntu fottí zon zon tíyaibo de ekkán iman loiyóre. Héton mazé Allah subhanahu wa taalar zehón iman diyum, Allah pake iman yiánoré zodi muk barabar mala mare de óile, aññí dusra iman hointe aní diyum, yiánoré dhorai bade aññí biyoñc ói gilam goi de. Allahu Akbar, mor báiyain. Aziya tuñí edde añár imanor uore eddúr borosa, eddúr biccác. Aijja imanolla ki goijjí? Imanor mehénnot ki goijjí? Mor báiyain ól, iman kiyóre hoó? Amantu billah, Allar uore iman anon, hát cisor uore iman añárar bútore asé né? Allar kitafor uore iman anon, Allar firista ókkolor uore iman anon, wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir, Allar ahérator dinor uore iman anon, wal qadari khairihi wa sharrihi, zedún bála bura óibo, beggún Allar torfóttu óibo. Minallahi ta'ala wal ba'si ba'dal maut, Allah pake moronor fore dubara zinda goribo. Mor báiyain ól, iín óilde iman. Aijja iman iyan onora añárar bútore zenkén mukammal banai ói giyé fán. Aijja Allar woli, mor báiyain ól, aijja e woliye biyóñc ói giyói, iín onora añárar zindigi bodoli zagói de híndilla wakiya, mor báiyain ól. Ítallai tuñí ottún foijjonto kamiyabi noóiba, zettún foijjonto tuáñre tuñí mootor agotí, mootor samana toiyari nogoró, ar mootor woktót mare tuñí kolima fori nofaró de óile tuñí kamiyabi noó. Lekin tuñí mootor woktót kolima zodi fori faijjó, tuñí kamiyabi. Mor hozorot ól, yián hoitó mone hoór Allar waste onoráre, tallai zedún báinde ecók cis, ecók cis onora zine niki báfa sinta gorór, zin golot golot báfor, tuáñtte mukammal mumin banan foribó, imanor uore mehénnot goran foribó, mukammal mumin bonibálla buli. Héton mare tuáñtte ar honikka rai mocuwara lon noforibó. Abu Ammar Jununi aijja íbaye imanor uore mehénnot goijjé, sáti ókkolore imanor uore mehénnot gora báiye, Allah taala íbare aijja mootor mukót edúgun dorinde forinde inor muúntu Allah pake íbare kayem raikké. Índilla iman tuñí edde aññí zodi foida gorí dóile, incállah duniyar Allah pake tuáñre edde añár kodomot mare dháli dibo. Ítalla Allah taala buzíballa toufik douk tamam musolmanore. Toi aññí eddúr mare onoráre céc gorí dir, báiyainde buzí faijjó buli aññí acá gorír. Mor báiyain ól, mumenottí honó hátiyar nolage, mumenor hátiyar óilde dua, yar forettí iman. Toi tuáñr iman mozbut óibo, tuáñr imanor muúntu zettór zettór hátiyar anók, beggún ki boni zaibói? Mor báiyain ól, índilla dúl boni zaibói. Allah taala buzíballa toufik douk, ze báiyainde bodguman gorór, ARSA re buzíballa kucíc goró, zo, zaiyóre sai aiyó, hálot só. Lekin mozlumor sáte yó Allah asé, ARSA r sáte yó Allah asé. Mozlume hár woktót mare niyóc fala, bod niyóc fala, igín beggún Allar dorbarot mare kobul gorér, Allah ye beggún note gorér. ARSA ye hár ekkán cisore Allattú mager, Allah taala tarare der. Kiyólla mujahidin honó zinda táibo héen no, mujahidinor ham noóile gazi noóile cóhid, cóhid yó on foribó. Ferecani aibó, muckilat aibó, kiyólla iín Allar azmaic ókkol. Allah taala buzíballa toufik douk, mor báiyain ól. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Rahman.